Bang, cek batur mah kuring teh budak jalanan. Gawe ukur ngamen tina kendaraan. Lamun sia arek dapetin barang dia teu sembarangan. Nih, lawan dulu aing jawab nu paling tampan. Kita biar ayo media, biar katanya tetap bakal aja dia. Oh. Stop, Bang. Aduh, ini ada apa rame-rame? Abang nggak lihat. Juragan aja di dalam lagi ada acara. Bang, makanya ada acara, makanya datang kemari, Bang. Bang, Bang kayu gondongan kayu kencana pagernya kawat jangan dikira besi. Maksudnya, Bang? Bang, gue mau tanya nih rombongan dari mana mau kemana? Lewat sini lu kudu permisi. Oh, jadi lewat kampung Maria ya kudu permisi, Bang. Kudu permisi, Bang. Bang, sebelumnya rombongan mau mau ucapin ini assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bang, umpama ibu seorang keramat, abang kalau ngomong jangan nyakitin hati. Bang, ya ayo datang sama rombongan dengan segala hormat, tolong abang terima dengan senang hati. Waduh, Bang. Masalah terima soal gampang, tapi kalau gue belum tahu apa maunya. Bang, kalau abang makan gua kena nih, abang jangan telan ke biji-bijinya. Maksudnya, kalau emang abang udah satu rombongan niat datang kemari, Bang, tolong sebutin apa maksud dan tujuannya. Oh, jadi abang belum dibilangin sama juragan abang maksud dan tujuan aja mau datang kemari pada mau ngapain? Aduh, juragan gua belum bilang, Bang, kalau juragan muda lu datang ke sini mau ngapain? Bang, lu dengar baik-baik ya. Bang, ada siang, ada malam, ada bulan, tentu pula ada matahari. Kalau bukan lantaran anak perawan yang ada di dalam, buat apa emang satu rombongan datang kemari? Waduh, lantaran perawan jadi satu rombongan datang kemari lantaran perawan, Bang. Betul. Bang, burung nuri terbang tinggi susah ditangkap. Maksudnya? Abang datang satu rombongan kemari, emang perawan di kampung abang udah ada yang cakep. Lucu bocah sembarangan lu, Bang. Bang, burung nuri jangan abang tangkap, kalau ditangkap nanti dia mati. Bang, di kampung emang hidup bukan kagak ada yang cakep, tapi lantaran yang seri udah nyangkut di hati. Wah, iya. Udah nyangkut di hati. Jadi cintanya udah mentok di mari, Udah Bang. mentok di mari. Udah I love you. Bang, gua mau tanya. Seri mana lu bertanya? Jangan Seri mana? Sini ada dua, Bang. Siapa lah? Dagang teh Seri. Lah, kalau dengan teh udah Seri. Tunggu, gua ngambil masih dulu juragan gua ya. Tanya dulu sama juragan muda lu. Yang kencengan dikit apa ngomongnya? Dengar kagak? Hah, Bapak Bajuri. Wah, Bajuri, Bang. Bener lah. juragan gua itu mah. Bener. Bang, kagak salah abang beli lemari tapi sayang rusak dong kuncinya. Maksudnya, abang Bang? satu rombongan jauh datang kemari tapi sayang neng Sri gak ada yang punya. Bujung neng Sri udah yang punya juragan bagaimana nih? Mau dilanjut kagak nih? Bujung. Gas terus, gas. Sok cek Cina kita biar ayo media, biar katanya tetap bakal aja dia. Oh, hari ini mau dijadiin. Wah jadiin, gue keras. Jadi bang udah keras. Iya, makanya mau keras. Kagak tahu Bang Ide punyanya udah keras. Butuh. Kalau diadu sama tiang, buntang. Bang, jalan-jalan Kemayoran hati-hati jalannya. Maksudnya, Bang? Niat abang dari satu rombongan, abang beli angkat kaki apa beli bata? Bujuk, buset, bujuk jauh, Bang. Jauh-jauh dari Tangerang suruh angkat kaki, Bang. Buset. Silakan, angkat kaki. Tuh, gua angkat kaki gua. Iya. Lah, lu nyuruhnya apa? Pulang, Bang. Buset pergi. Buset, Bang, ibarat baju kepala basah, masak nasi udah jadi bubur. Biar kata iya rombongan mati bakalan tanah. Setapak kaki kagak bakalan mundur. Bujuk gak bakalan mundur, Bang. Tetap Bang aja bekeras kan masukin juragan aja ke bangku pelaminan. Buset, pelaminannya buat Buset, gua suruh duduk Bang di ambal. bohongan. Buset, buset, ribet amat. Gua suruh duduk di karpet. Gua gulung. Buset, aku jadi gulung. Mas, bener ke kamar langsung lah. Kamar ke kamar. Masih ada nih? Masih, Bang, jalan-jalan ke Tangerang kedipin mata cari menantu, pasang kuping lu terang-terang nih, hadapin dulu jago gua satu persatu. Oh, jadi pengen masuk ke dalam gua dong ngadepin abang jago Ada datang. syaratnya, Bang, nih adat Betawi, abang kudu ngerti syarat-syaratnya. Abang minta persyaratannya. Bang Metro Mini kenaikan. si Husin, panas-panas tetep Bang Hidup jalanin. Abang minta syarat apa tolong sebutin. Minta Monas, Bang Hidup bawain. Sanggup lu, Bang? Lah, jangankan Monas. Abang minta apa? Emang lu bawa apa aja, Bang, tanya? Tuh lu lihat, gua bawa parcel. Oh, lu lihat tuh, bawa bingkisan. Oh iya. Bawa buah-buahan. Oh iya. Oh, dodol ada katanya, dodol. Dodol aja, dodol. Eh, tapi ada atuh buat spesial buat abang. Buat gua. Buat lu. Spesial edisi. Yang mana, yang mana? Nenek-nenek tahun 70-an. Nenek-nenek buat gua. Udah, Bang, lu jangan banyak lama-lama dah. Pada kendor. Nganter dah, kesian lu. Maju gue. Mana gua? Uji buseng dah. Baru tahu kali cumanan. Bagian, bagian, bagian. Emang Jawa jeblok dia mah. Lawan di depan ngomongnya ke sebelah kanan. Bang, lu tahu kali, Ra? Pasti lu tahu kali semana. Ya, gua tahu. Kalau abang pengen lihat yang namanya jawara, gua tunjukin sedikit permainan. Lu buktiin, lu keluarin nih, mari gua tonton. Cukup, Bang. Ya, buset dah. Jagoan lu pada lemes banget. Asal lu tahu ya, dari sore kemarin sampai sekarang juara jawara gua belum mandi lantaran gua enduk. Bujuk buset, bukan lantaran doang itu nih. Bang Hidup. Jadi gimana? Bukan dia doang kagak mandi. Ini Ya, Bang. semua kagak mandi, Bang. Iya. Gua juga sama. Udah ya, mari kita. Mana jagoan lu? Maju lu. Jauh-jauh jauh-jauh, jangan sini goloknya nanti. Eh, Bang, cek batur mah kuring teh budak jalanan. Gawe ukur ngamen tina kendaraan. Lamun sia arek dapetin barang dia teu sembarangan. Nih, lawan dulu aing jawar nu paling tampan. Eh. Aing sia berantem di aing. Wah, urang mah teu kudu berantem. Urang teu boga jawara. Loba. Mahal aing bawa jawara dari pangsa ke dieu. Cicing we. Aja. Berangkat. Buset, tanger banget ini orang-orang. Sama duit daripada berhenti. Buat ongkos pulang. Dilarang ada duitan. Nah. Jawara juga manusia. Oh, paus, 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 dulu, dulu, dulu. Ya. Bayaran juragan kurang apa ya? Ambil, eh, ambil. Ya, satu lagi, Bang, Bang, satu lagi. Nah, lumayan buat biaya hidup. Ini yang biru nama yang merah naruh keluar apa ya? Itu karpet merah. Aduh. Oh, juragan gua tuh. Baru kali ini pengantin. Luar biasa. Lantainya udah ngebat. Waduh, kalah. Masih ada gocapan kalah. Pak, jangan, coba jangan dilempar, Pak. Jangan, jangan. Umi. Masih ada siapa lu bang? Gua bang. Bucu buset. Mana lawan gua? Oh, jadi lu lawan gua. Lu nggak takut bibir lu pecah-pecah mulut sariawan, tenggorokan kering, susah buang air besar. Panas dalam itu. Allah. Harus. Hai. Buat dia larusan. Baru bibir pecah-pecah ya. Lu gorengan. Oh, jadi lu jawarannya, Bang? Iya bang. Ikan bawal dalam kali, abang jual terpaksa ayah beli. Bintang sawan-awan, ayah hitung 1001. Berapa banyak abang punya jagoan? Nih, bang hidup yang bakal ngadepin satu persatu. Adepin bang, atu-atu, adepin, atu-atu, iya adepin. Wah, Kelabasan, kelabasan, kelabasan. Bayar, gua yang main. Ini. Jangan nafsu, jangan nafsu. Waduh, juragan tuh kagak sabar ini mau masuk ke dalam ini, lagi galing-galingin baik. Lah bukan katanya dia udah dibayar lah, gua belum dibayar. Katanya udah dibayar. Tarik tempat di belakang. Lokasi. Lanjut. Lu nantang gua bang. Buset, gua tantangin hari ini. Gua jatuhin, Bang. Gua juragan gua. Gua mau anterin duduk di bangku persalinan. Pelaminan, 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 pelaminan. Mau sunat. Ini mau beranak. Gua anterin ke pelaminan. Laminannya gua bongkar. Buset, pelaminannya bongkar. Suaranya habis. Emang ini hari gua jadiin di sono gaduh, di sini gaduh, pukul tong-tong kayak cerme. Lama gua mendingan beradu, biar kita ditonton rame-rame. Bau daging anjir. Emang kemarin habis mau kambing sama sapi. Lah habis ngapain lu lamot-lamot? Keren gitu. Loncat-loncat. Udah daging. Nangis lagi. Bucuk buset dah. Allah, jagoan gua kalah. Aduh, dah. Buset dah, orang jadi masuk ini, juragan. Bagaimana ini? Kalah, orang jadi masuk. Bayar. Gua dari pertama latihan orang itu mau main berapa kali sama dia menang mulu. Apa kali? Ora, sumpah. Gara-gara belum mandi. Bang, ini hari lu yang nentuin. Penentuan lu dah. Kalau lu kalah lu kagak jadi kawin, kagak jadi masuk nih. Bagaimana? Soalnya biasanya gua berantem sama lu, lu yang kalah. Iya. Gua berantem sama dia, dia yang kalah. Kalau yang kalah gimana? Ya, jadi. Nggak jadi, pulang. Pulang. Pulang, pulang. Jadi berantem nih. Jadi. Paling gini aja, Bang. Gua main lama-lama, gua main lama-lama. Lu nggak perlu lama-lama. Lu nggak perlu lama-lama dan aja. Lu buktiin. Lu jatuhin. Jangan. Ya, gua pegangin, gua mah gua pegangin. Jangan sampai nyentuh tanah. Bang, bang, jangan belakang kamera, bang. Ah, iya gitu. Pengantin mah usah, diem-diem. Lah orang berantem berantem. Ya, woi, lah kagak berantem ini mah. Gua tambahin tenda ya. Udah kebiasaan dari dulu. Ayo. Aduh, bos lagi ikut nih. Parah nih. Akhirnya juragan gua jadi kawin. Tuh, bagaimana bang? Sampai juragan gua turun. Bang buat remediasi makan nasinya di kandang kuda. Syarat pertama emang udah abang lakuin, tapi masih ada syarat yang kedua. Nah, jadi masih ada syarat yang kedua bang. Buru-buru dah abang sebutin. Jalan-jalan ke Pondok Ranji, pulangnya muter. Muter mana? Muter mana? Ayo kan? Pulang. Syarat pertama emang udah abang penuhin, tapi Emang berapa syarat sih Bang? Jangan banyak-banyak. Jalan-jalan ke pasar malam, pulangnya muter Pondok Ranji. Coba tuturin dah satu. Pantun nanya. Gue pengen lu jangan cuma bisa berantem, tapi gue pengen denger lu bisa ngaji. Iya. Jadi Belum mandi nih bang, belum ngopi. Lu dengar baik-baik kalau lu minta persyaratan yang kedua, juragan gua suruh ngaji. Lakuin bang, gue pengen dengar. Ayo kan. Anak Betawi mah emang kudu bisa ngaji bang kalau kemari. A'udzubillahiminasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bukan main bang. Alhamdulillah. Ahlan wa salam buat abang beserta rombongan. Bang buah mangga. Kagak ada buahnya. Barang mangga buahnya satu tolong petikin. Ayo bangga bukan sembarang bangga. Mantu yang begini yang saya arep-arepin. Oh jadi yang mau rombongan udah boleh masuk nih bang? Silakan bang, abang beserta rombongan. Alhamdulillah. Yuk juragan masuk yuk. Tolong. Silakan kepada rombongan di silakan masuk. Tolong kepada calon besan daripada pihak istri disambut dengan kalungan bunga. Silakan. Maju, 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 maju. Ya tahan, ya bismillahirrahmanirrahim. Silakan kepada rombongan dipersilakan duduk dulu aja, istirahat aja sambil istirahat. Kita langsung dengan pemasrahan daripada pengantin. Ya, pada duduk semuanya. Kursi yang sudah disiapkan oleh duduk dulu, iya. Biar tenang, duduk dulu semuanya. Kalau emang itu nggak cukup, boleh di sana juga boleh. Cukup. Kalau emang nggak cukup, silakan di dalam juga nggak apa-apa. Di situ. Ulah waka. Kasih dulu. Jangan dulu nanti. Nanti setelah diserah terimakan baru dikasih. Sol. Duduk kan duduk. Silakan duduk. Acara acara. Di ini aja kali ditaruh di meja. Iya, taruh di meja sini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Daun salam daun tales. Jawab salamna mani jiga nu leuleus. Singkah hade ibu bapak daun talesna ulah kacampuran kentang. Leuleusna teh mikiran hutang. Mudah-mudahan anu gaduh hutang cing enggal kabayar. Amin. Tah eta anu tarik amina gede tanagana. Daun salam kelapa sawit yang jawab salam cing loba duit. Daun salam di atas baki yang jawab salam cing seueur rejeki. Duka duku duka pare nuangna di barasehan, duka tunu duka sare jawab salamna aruwehan. Sukadana parapatan Singaparna Kota Tasik, sigana keur narundutan sorana kurang patitari. Daun awi daun gedang ngalana diparatikan, manawi keur harudang sorana rada tarikan. Meuli korma di kadursan daun meuli korma di kardusan daun salam rejeng opak. Ieu jalma loba pisan ngajawab salam kurang kompak. Mantap kedah kompak. Terang bu pak kompak. Kom ngada kompak nang karakter jadilah anak. Adanya kita di alam dunia syariatnya wanita. Naon Pak Ustad wanita? Waktu ayah naik ibu terjadilah aku. Tuh mantap kedah kompak. Kedah kumaha tuh Pak Ustad? Di jilbab di calana bari nuang opak. Ngajawab sadayana bari kompak. Melak jengjing sisi leuweung di ceboran make cai bisi tadi keur malawung ngajaran sakali deui. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Buuk cepak sirah botak kompak jiga nu nyentak. Ceremek-ceremek nama jeung buah kesemek, rame-rame nama jiga anu amek. Alhamdulillahilladzi 'allamal Qur'an, khalaqal insana 'allamahul bayan, wa faddala habibahu 'alar rasul bi anzalil Qur'an, wa karrama ummatahu 'ala sairil umami bi tilawatil Qur'an. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Amma ba'du. Fa ya ayyuhal hadirun wa ikhwanul muslimin, antum fi zumratil kuramai wa safiullahu fi darajatil ulamai wa akhrajakum khairu ummati hatta tabluguna ila darajatil kuswa. Qabla au nasirama yukinu fis sadri awalan ana utlubu minkum wal afa wal ma'lum mina daril fan ila daril ba li annal hayata la yakhlu minal khataya wan nisyan. Allahumma arinal haqqa haqqa warzuqna tiba'ah, amin. Wa arinal batila batila warzuqna tinabah. Khairul umur awsatuha wa sarrul umur muhdasatuha wa kullu muhdasatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin finnar. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma ya man biyadihi maqalidul khairi kulluha wa ilaihi yurja'ul amru kulluhu ya fatahu ya alim. Alim, ya Fatahu ya Alim, ya Fatahu ya Alim, iftah alaina fathan qariba bi rahmatika ya arhamar rahimin. Faqad qala Allah Ta'ala fil Qur'anil Karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa min ayatihi an khalaqalakum min anfusikum azwaja azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah, inna fi dzalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Alaya wallahu alam wa rasul bi haqiqatil murad ay bi haqiqatil ibadah. Wa qala nabi sallallahu alaihi wasallam, imal li dunyaka ka'annaka ta'isu abada wa amal lil akhirati ka'annaka tamutu goda. Wa qala aidon addu'a muhul ibadah. Cunduk waktu nurahayu ningang mangsa nualulia nici wanci numistari malati linggarna ati campakak mangkak nadada balebat datang mangsana miang pak ait asi pasini pasti ngajadi subaya bakalan nyata ngadahup ngalaki rabi. Kiwari pemuka catur turiang jadi jarami ngababak tos sanes ngabibi saning ningkatkeun raga ngagantining payung nu leungit-leungit kalapa muluntu tegena taya pangais aisan lepot keur budak daki nyanga buleun kadiri rineka mangun siloka kabita ku rahmat Gusti. Syukur kita sanjungkan kepada Yang Maha Gopur yang akan menyiksa kepada orang yang kupur dan akan memberi pahala kepada orang yang mau bersyukur. Jalmi mah ukur bisanya melecikur padu tuur dapur ngebul bujur ngampul. Puji urang sanggakeun kadat ilahi Robbi, salawat berserta salam kita curahkan kepada baginda Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan saya tak terlupakan lagi kepada sahabat-sahabatnya, the big family of Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sampai kepada kita. Mudah-mudahan Allah memberi rahmat kepada kita semuanya, amin ya rabbal alamin. Awal kata segalanya kumohon lautan ampun dan samudra maaf. Orang bijak pernah berkata, tiada lautan yang tak berombak dan tiada langit yang tak berbintang. Sim kuring nyuhunkeun dihapunten para ibu, para bapak dina danget ieu kinten-kinten kasim kuring bade ngapunten. Oke, kanggo sawangsul nanti sim kuring pintu terbuka caanggulan tanggal 14 saya genek melek-mekna jalan gede sasapuan kange ngahampura para ibu para bapak di sim kuring pintu terbuka. Alhamdulillah urang sadayana dina danget ieu tiasa patepung laung sareng anu ngae cindung, patepang wajah sareng anu ngae kopea, paamrok jonghok sareng anu ngangerok di ieu haplah barokah, yakni di kediaman Bapak Juli sekeluargi anu ku sim kuring dihormati oge ku Allah dimuliakeun. Sakedik sim kuring ngadoa ka Allah Subhanahu wa taala, tidak sedikit pengorbanan sahibul bait di pihak calon pengantin wanita duit ngorbankan harta harti cai cau kuah kue ranginang jeung rangeningna dodol jeung apemna duka terwujudna ieu perayaan. Naon anu teu korbankeun ku mantena mesti dibalas ku Allah Subhanahu wa taala kalayan pembalasan anu berlipat-lipat ganda, amin ya rabbal alamin. Kasari kabukti manfaat dunia akhirat. Manfaat di dunia naon cita-cita marentena mesing terkabul, amin. Manfaat di akhirat naon anu teu korbankeun ku mantena mesing dibalas ku Allah Subhanahu wa taala kalayan pembalasan anu berlipat-lipat ganda, amin ya rabbal alamin. Nu kadua yu urang doakeun kurang sadayana ieu calon kedua mempelai anu bade diakad nikahkeun dina danget ieu, mudah-mudahan akad pertikahanna mesing dilancarkeun, amin. Satos diakad nikahkeun, mudah-mudahan akad pertikahanna mesing seperti pertikahan Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mesing tiasa ngawangun rumah tangga anu sakinah mawadah warahmah, dipanjangkan umurnya, amin, dibarokahkan rizkinya, amin. Semoga hidup rukun bahagia selamanya, amin ya robbal alamin. Aya sahur sapuma mesing lamat lamut, ari lamat teh laun lamut teh beuteung tah mesing dinaluhureun beuteungna. Wayana kompak yeuna jadi anak, wayana enak jadi budak. Upami Allah marangkeun keng hasil karya mantena duaan bertempur di atas kasur, berperang di atas ranjang, wujud ngagaduhan putra. Yu urang doakeun upami pameget mesing soleh, amin. Upami istri mesing solehah, amin ya robbal alamin. Hadirin kaum muslimin rahimakumullah, doa di sim kuring dicekapkeun sakitu anu kasanggakeun, mudah-mudahan Allah ngabul kana doa urang sadayana. Hadirin kaum muslimin rahimakumullah, langsung wae kana susunan acara. Sateuacanna ieu acara dilajeng langkung barokah urang maos Fatihah. Ala hadinihiyah wa ala nikuli sholihah wa li hadarati al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Mudah-mudahan acara ku barokahna ieu aosan Fatihah urang sadayana, acara dari awal sampai akhir mudah-mudahan lancar. Amin ya rabbal alamin. Hadirin kaum muslimin rahimakumullah, langsung wae kana acara yang ke-1 pembukaan parantos ku simkuring, nu kadua pemasrahan dari calon rombongan pengantin pria. Mangga waktu sinang tempatnya ka mantena. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi ja'ala an-nikah syi'aran min sya'airil Islam. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Al-Malikul Quddus Salam. Wa asyhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluh alladzi arsalahu liitmami akhlaqil anam. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammad ad-da'i ila daris salam wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiz ziham. Yang kami hormati keluarga besar Bapak Jazuli beserta Ibu Uum Munawwarah. Yang kami hormati keluarga besar almarhum Bapak Husin dan Ibu Asnih beserta keluarga besar dan rombongan dari Ciputat. Yang terhormat tokoh masyarakat Kampung Ranca Erang, Desa Cikakak, Kecamatan Cikakak, Sukabumi, Kepala Desa Cikakak Haji Dedi Mulyadi. Yang terhormat Ketua Majelis Ulama Cikakak Haji Kiai Haji Hasan Sadli, pimpinan Pondok Pesantren An-Nidham Al-Ustadz Muhammad Salim, tokoh masyarakat dari Asatid Al-Ustadz Dr. Andes Haji Yunus SPD MPD, Al-Mukarramah wal Muhtaramah Ibu RT Ranca Erang, Ibu Elis, segenap para hadirin tamu undangan yang hadir pada kesempatan kali ini dalam rangka untuk menghadiri acara akdun nikah. Kami atas nama perwakilan dari keluarga Bapak almarhum Bapak Husin yang mengantarkan maksud dan tujuan kami yang pertama adalah silatul arham. Mudah-mudahan dengan mempersatukan dua keluarga, keluarga besar Bapak almarhum Bapak Husin dengan Ibu Aseni yang mengantarkan putranya yang ganteng dan gagah yang bernama Saido, ini merupakan sebagai bagian dari syiar agama Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk mempersatukan dua keluarga yang berbeda karakter, yang berbeda suku bangsa, yang tentunya banyak perbedaan-perbedaan di antara keduanya. Mudah-mudahan ta'aruf silatul arham ini akan menjadi wasilah Allah menurunkan ridho dan rahmatnya kepada kita semua. Yang kedua, kami datang ke sini dengan maksud niatan kami yang suci melanjutkan 3 bulan yang lalu dari perwakilan keluarga kami sudah mengantarkan Saidup untuk melamar putri tercinta dari Bapak Jazuli dengan Ibu Uum Munawaroh yang bernama Sri Wulansari. Tentunya 3 bulan tidak terasa, sampai malam selalu dirindukan, siang pun selalu dirindukan, karena Saidup selalu teringat wajah si dia. Sampai-sampai di antara 2 pasangan yang akan serius untuk melanjutkan ke jenjang pernikahan, mereka senantiasa berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala agar Allah berkenan untuk mempertemukan mereka di meja yang akan disaksikan oleh kita semua dalam rangka prosesi akdun nikah. Saking cintanya Bang Saidup kepada Sri Wulansari, ibarat orang Sunda, orang di dieu mah. Rasa cinta yang tidak bisa dibohongi. Aya listrik di masjid, caangna ka Karang Cina, aya istri jangkung alit gelisna kabina-bina. Nyaeta Ananda Sri Wulansari. Bukan berarti di sana tidak banyak perempuan-perempuan cantik. Berjuta-juta bintang di langit hanya ada satu yang terang. Berjuta-juta wanita cantik hanya Neng Sri yang tersayang. Itu kata Kang Saidup. Maka permainan di antara mereka dalam sebuah impiannya dan dalam sebuah munajat cintanya di malam hari, mereka selalu bersenandung kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di antara mereka bermunajat kepada Allah, Ya Allah, jangan pisahkan aku dan dia. Tuhan, tolonglah ku cinta dia, biarkan kami tetap bersama di dalam suka dan duka. Neng Sri Wulansari tidak mau diperdaya dengan bualan-bualan kata-kata cinta. Dia kemudian mengutarakan sebuah pantun. Buat apa lemari kaca kalau tidak diisi kain? Buat apa berlama-lama bermain cinta kalau tidak serius nikah dan kawin? Maka pada kesempatan kali ini kami atas nama keluarga besar Bapak Husin, ini memang mirip keturunan Arab, Saidup bin almarhum Husin. Cuman Arabnya bukan Arab Mekah, tapi Arab maklum. Datang ke sini dalam rangka untuk menyerahkan jagoan kami. Ibarat orang Betawi mengatakan golok itu butuh sarangnya. Selama ini goloknya sudah ada, ternyata menemukan sarang, apa namanya, sarungnya di sini. Selama ini goloknya ditutupi dengan kain selimut, kadang-kadang malam hari terasa dingin, siang hari terasa panas. Maka inilah saatnya kesempatan untuk menyarungkan golok itu ke dalam sarung yang tepat, dan ternyata ditemukan sarung yang tepat, yaitu di desa Cikakak. Walaupun banyak sarung-sarung golok yang lain rupanya belum epas. Yang desah, yang pasnya cuma di Cikakak. Ambil galah menjolok rambutan, rambutan dimakan bersama teman. Terima kasih atas penyambutan dari keluarga Bapak Jazuli yang budiman. Maka kami serahkan sepenuhnya Saidup bin almarhum Bapak Husin di ujung rambut nepi ka sagala ketombena sampai ka ujung kaki sarorombeheunana. Diserahkan sepenuhnya kepada Bapak Jazuli yang nanti akan dinikah dan kawinkan dengan putri tercintanya Ananda Sri Wulansari, dengan harapan doa kita semua semoga terjalin sebuah keluarga yang sakinah, mawaddah dan rahmah serta tumakninah. Sakinah itu bukan sare jeung aki-aki ngeunah, atau tumakninah itu bukan tumpak nini-nini ngeunah, tapi merupakan sebuah ketenangan dan penuh dengan ketentraman di antara mereka berdua untuk merajut jalinan cinta dan kasih yang tentunya diridhoi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di samping itu, kami juga membawa seserahan barang-barang bawaan kami. Ada berbagai macam. Ini yang ada juga dibawa buah-buahan. Bukan mainan buah, bukan. Asli, ini buah-buahan asli. Karena buah-buahan itu maknanya mainan. Ini asli, boleh langsung dimakan. Di samping itu juga yang paling penting, kami di samping menyerahkan saido, ini yang paling penting adalah menyerahkan ATM-nya. Ini yang paling penting. Karena melalui wasilah ATM ini yang akan melahirkan generasi-generasi emas bangsa ke depan, 100 tahun ke depan setelah Indonesia merdeka, menciptakan generasi emas Indonesia tahun 2045. Melalui ATM inilah akan menciptakan generasi yang soleh dan salehah. ATM itu artinya alat tusuk manual. Yang insya Allah nanti malam tadi sudah dibuktikan dengan cara menaklukkan jawara-jawara di sini, yang nanti malam insya Allah dengan ATM-nya akan mampu untuk menaklukkan keperawanan Ananda Sri Wulansari. Tentunya jangan sampai terburu-buru, sebuah ungkapan-ungkapan yang penuh dengan syahdu. Apabila pesawat akan turun, pesawat siap mendarat, Neng Sri akan menjawab, landasan siap menerima. Jangan sampai nanti malam pesawat akan turun, tetapi ternyata landasan lagi dalam keadaan becek. Jangan sampai bangsa hidup dalam kondisi pesawat akan turun, landasan becek, kemudian mencari landasan-landasan yang lain di sekitar ini. Jangan sampai. Bukan batang sembarang batang, di bawah batang ada ikan bertutup. Kami datang bukan sembarang datang, datang membawa calon menantu yang paling ganteng ini. Kemudian membawa pancing mencari ikan, jangan lupa bawa umpannya. Barang hantaran kami serahkan, semoga keluarga Bapak Jazuli sudi untuk menerimanya. Inilah ucapan pengantar kami dari keluarga besar almarhum Bapak Husin dan Ibu Asenih, mudah-mudahan bisa diterima sebagai bagian dari keluarga besar Bapak Jazuli. Demikian atas nama keluarga besar kami mengucapkan terima kasih, dan kami mohon menitipkan sepenuhnya apabila ada adat istiadat kami dari Betawi yang kurang berkenan dengan adat istiadat Sunda, mohon kiranya dibukakan dan mohon kiranya keluarga ini untuk bisa membimbing dan mengarahkan, karena beberapa waktu-waktu di awal banyak sekali penyesuaian-penyesuaian, baik itu karakter maupun adat istiadat di antara mereka berdua. Demikian yang dapat kami sampaikan, mudah-mudahan ada manfaatnya. Wal afu minkum ihdinas siratal mustaqim. Santen parutan kelapa ditaruh di luhur meja, cekap sakieu, cekap sementen atur kaula, manawi aya lepat abdi nuhun dihampura. Ihdinas siratal mustaqim. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin, wargi kaum muslimin sadaya, pemasrahan dari rombongan calon pengantin pria sebegitu panjang lebar, tapi kurang sadayana tadi karena katanya enggak jingjing enggak bawa. Dari pihak calon pengantin pria wanita Nggak mengharapkan jingjing bawanya, tapi yang diharapkan manuk cacing jeung sandawa entepna na pangpung jengkol. Enggak jingjing mbak bega bawa, cuman ada jeruk kolor itu aja. Jalan-jalan ke kota Bogor jangan lupa beli kolor. Apa dalam kolor? Satu pistol dua pelor, itu aja. Walaupun angka ribu bapak dicanaknya, tapi na jeruk kolor enggak kebawa, enggak bakalan jadi. Tapi alhamdulillah si Aana nih katingali kurang sadayanya nya, kelihatan wajahnya, dina kulitna sawo matang. Ada orang mengatakan hitam manis dodol Garut tamah tirisnya nya, oh. Dodol ibu bapak. Alhamdulillah si anak tadi ge katanya enggak jinjing bawa, alhamdulillah bawa. Katanya tadi ge ATM. Katanya apa ATM? Alat tusuk manual. Ngan disiogikeun ku ti pihak calon pengantin wanita BCA. Apa Pak Ustadz BCA? Bebecek can anges. Mudah-mudahan bebecek can anges ku ATM mesti ngerengse, amin ya rabbal alamin. Hadirin kaum muslimin rahimakumullah, wa insyaallah akan diterima oleh Kiai Haji Hasan Sadili, Ketua MUI. Waktu seneng tempat mangga nyangakeun. Luas. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Daun salam, daun saga. Menjawab salam, mudah-mudahan masuk surga. Amin. Daun salam, daun suji. Nu ngajawab salam, mudah-mudahan ada nasib naik haji. Amin. Amin ya robbal alamin. Melak jingjing di sisi leuweung, di seboran make cai. Bilih tadi keur malawung, rek nyobaan sakali deui. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah, amma ba'du. Faqad qala Allah ta'ala fi kitabihil karim wa huwa asdaqul qailin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa min ayatihi an khalaqalakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha.